Moien a wëllkomm bei engem neien Opening mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. A wéi der et wësst, maache mär am Kader vun Hashtag 25 Joer Pokémon eemol an der Woch e Booster Pak mat iech op. Also loosst iech iwwerraschen, wat mär alles zéie wäerten. An haut Als kleng Entschëllegung, dass mer ebe leschte Freiden keen Opening konnte bréngen, well mär de leschte Freiden den éischte Qualifier haten am Mario Kart, den éischte Qualifier vun 3 hei a Lëtzebuerg. Falls der e bësse méi Interess dodrunner hutt, kënnt der roueg bei eis entweder op Facebook, Youtube oder Instagram uschreiwen, respektiv och Discord. Mä komme mer awer erëm zum Pak erëm zeréck. Jo, als kleng Entschëllegung eben e Pak, deen 2017 erauskomm ass, en däitsche Pak mam Numm Nacht in Flammen an op Franséisch heescht en Ambre Ardent. Hei ass d'Codecard, där kënnt se kréien. Natierlech ass den éischte fir. Huet iech dat gefall? Dat war nach net alles. Und zwar et si jo vill Saachen, déi erauskomm sinn mat Hashtag 25 Joer Pokémon. An eent dovunner wollt ech iech leider net virenthalen. Und zwar e klengen Organizer fir déi grouss Kaarten. Wéi der et wësst, a verschiddene Këschten komme jo déi e bësse méi XXL Pokémonskaarten. An hei ass dann eben e klenge Bichelchen, wou där se kënnt stockéieren. Mee dat ass nach net alles. Hannendrop, genau, eng Pikachu-Squad, eng rise Pikachu-Squad an och mat dem Logo vu 25 Joer hei, dee blénkeg ass, wéi der et gesitt. An dat ass och, falls der et net wësst, déi éischt Pokémon Squad, also déi éischt Pikachu Squad, déi deemools hier erauskomm ass. Dowéinst, dat ass wierklech eppes Schéines. Kann ech nëmme jiddwereen uroden, zumools jiddwereen, deen esou grouss Squaden huet, fir se emol eng Kéier endlech propper schéin anzeraumen, anstatt se bei den normalen einfach iergendzwéi dotëschent ze setzen. Voilà. Ech hoffen et huet iech gefall. Falls jo natierlech loosst e Like an da gesi mer eis nächste Freiden.